Nai tongnai joto khapangni takhuk tai bukhukno chini Kok TV Kokborok News koktwma joto lamsogo koktwma rok wngkha. Mongia Kaming RD block bai khopjak. Tosil wngkha Tulasikor, PS wngkha Champa Hawar, borokni ponchayat wngkha Nobonjoy Ponchayat, ADC village eba borokni kaming Nugurai para. O parani khoroksa takhuk, bini mung wngkha Domi Kumar Debbarma, buphani mung Surjo Prasad Debbarma. Borokni abo Bidhan Sabha kendro hwnkhe 26 Asrambari Bidhan Sabha kendro khopjago, ADC ni o hwnkhe 11 Maharanipur abo bai khopjak. Yang 26 Asrambari ni montri hwnkhe Animesh Debbarma ni under, yang ADC ni o hwnkhe yang Komol Koloi ni under. Obo haino borokni oro je constituency khopjak, duita constituency bai bokna bo khopjak. Borokni patimung wngkha thangnai Kali Pujani hor eba 20 tarikni sanja ni jorao current bai atomsa nok khamwi nok khongnwi thapla chawi thangkha. Khongsa hwnkhe takhuk Domi Kumar Debbarmani nok tongjaknai nok kotor khamwi thangkha, tei khongsa hwnkhe bupha Surjo Prasad Debbarmani nok ganti khamwi thangbaikha. Borokni nukhungo mungsa marwkliya, yang takhuk Domi Kumarni nukhungo jotoi ajimung tongmani 7 lakh hai, o 7 lakh taka je khoros jotono bai thangbaikha. Paithago 26 Asrambari constituency ni montri borom gwnang Animesh Debbarma o koktwmano khwnamani yagulono takhuk Domi Kumarni account o norok no samane sachini hochini norok mai chadrop ba norokni manwi khwnwi paidrop hwnwi borokno rang 50,000 chuba horkha hwnwi koktwma chini yaphao. Khoroksa borokni comment ni kokno ma sachinai, Montri Animesh Debbarma le chuba glak hinwi je comment o kaisa khlaio. O comment no nugwi ang o kokno ma saka tangwi hinkhe nwng bui chubamani na chubaya, nwng bahai khe siba. Chwng je phunugwi tongo, chwng je saimano, chwng obono phunugwi tongo, chwng obono sawi tongo. Montri Animesh Debbarma takhuk Domi Kumarni account o 50,000 taka rang chuba horkha borokni manwi khwnwi paiwi ri chum paidrop eba boi paiwi bwsa bwtwirok poridrop, school dress khubidrop eba borokni nokha salsa salnwi chadrop hinwi phano borokno chuba horkha Montri Animesh Debbarma. Borokno 50,000 taka rang cash account o dai rohorkha. Abo hinwino chini yago koktwma khapang takhuk tai bukhuk. Obono karwibo yang thangwi naikha 11 Maharanipur ni kwbang vote bai kwplai wngwi thangjak TTADC haphangni EM eba montri borom gwnang Komol Koloi. Bo niji sak baithang bo thangwi nukhungni borok bai thangwi malaikha tai chubanani kok saka. Joto ADC sorkarni bwkhaktwi je manmani tai bini sak baithangni je manmani obo hai kheno chubachu rinai hinwi bo sawi kwlangkha nukhungni borokno EM borom gwnang Komol Koloi. Tai obono karwibo thangwi naikha yang 26 Asrambari constituency ni ba 26 Asrambari block committee ni je khoroksa president Khokesh Debbarma bobo thangwi nukhungni borok bai thangwi malaikha. Montri Animesh Debbarma rang rohormani yagulo. Phaidi o mangpilino chwng puila nainaiyano o je borokni kok samarokno. Nwng je khoroksa 26 Asrambari constituency ni je block president, nwng tini oro je phai nuk phaimani je nok khamungo, bobo hai condition nukha. Mo to mo hai bipod, mo hai bipod tai kiri kiri mono borokni bipod. Logu jani sarini Kali Puja ni je horo, ja khwnamani bomo actually current short wngwi mo nok khamkha. Ja bongni nokni borok bai se malai khe tini oro bwsla tong tei bupha tong, bwsla nokbo khamkha tei bupha nokbo khamkha. Emon khe khamkha bo mane kunu marwkliya borok. Borok just document simi koyekta marwkha, just khwnamani bihirokni wakhum rok koli rok tongma phano aphano marwkliya. Tei khe nokbo khamkha mung. Bahai bo bo jango mo je twi. Chalogwi twi phaima bai twi bai khe rokha khaikha. Abo nai side ni janla kham thangkha tungma bai. Nai nai di bwswk kuchuk kuchuk ni je mane tungma bai buphang belai rok thwi bai kha. Tei abo simi ya. Tini mo nok painai hinwi borok loan halaijakha. Karon sini borok to bigra. Tiprasa to bigra. Loan nahoi no khe painai hinwi je 50,000 rang tongma porjonto kham paikha. Khub bipod. Tini EM sir phai thangkha. EM sir bor tini tongo. Chwng pal bo ang bo bai malai phaikha. EM chini ADC ni EM bo tongo, mo khe kwpal kaham se, mo oro borok tangwi hima le ekdik diya. Oro mo Asrambari, Bidhan Sabha Asrambari klai wngkhe chini sir onone. Abar mo ADC ni hwnkhe chini sir iko tabuk thai kok sai thani bini. Mane bongoroni borok duijon no montri o tongo. Aibono chwng je bubagrani je wale rok ba chwng je bubagrano hamjaknai rok. Norok nai naidi chwng 2021 ba 22 23 ni hoiteno borokno chuamani. Age kunu dino chwng chuama rok nukya. Tini khaprum phaikha EM sir je bai mo lama rok hachal bongmo para bai mo lama bai chalo himwi chwng oro phailaikha pal. Nugwi belai no dukho nango. Karon chwng Tiprasa rok tabo lama rok wngna nang, tabo khaina nang, lama rok khaijaknai. EM sir no swnaimo, EM sir saro koi din bisingni mo wngna kho lama, je wngkho bai. Hai khe kintu lama rok wngnai wngman pore mo thing thanai mo je mo nok je khammani mo to naijaknai oro chini Dilip babu tongo, yang chini YTF president tongo, chini chairman sono tongbai. Ja sorkar o jeba ja thana pana ba tosil tasal, borok joto thik khainai mo tosildar phai thangkha bung, revision khai thangbaikha. Khaiman pore aro chwng DM, SDM ni ja manmani o rangno tar tari manna chwng chesta khainai. Ebong oro bo chini sir bo khe chuba hor bono motamuti chuba horkha ja manmani borok jokhon chini minister no sarkha, hwnkhe nok kham, nok khamkha mani kutam kwrwi joto si. Kunu marikya, khamkha mani joto marikya, kunu mungsa marikya. Hwnkhe jak bo kisa manwi khwnwi phano mane songsarani manwi tai gorma paiman tongmani chini montri sir khe chuba horkha. Hwnkhe tai chini EM sir bo chubanai, ADC hoito bo chubanai, rajya sorkar hoito bo chubanai, se motamuti chwng sob somoi no chini borokni bipod apod o chwng sob somoi tongo ebong tongnai, abono chini. Je nok khammani jagao nwng khoroksa je 11 Maharani ni wngwi je phaimani bo bahai nuk phaikha sakadi. Nok to kuko paijak no, nok khongnwi paijak, khamwi thangbaikha. Rang puisa rok bo haino borok loan nai nok tangnai hinwi rang tubui Kali puja paikha hinkhe tangnai hinwi tongma rok. Goina kanti, twglak, ri chum, sudu document simi koi ekta man rwkha. Chini takhuk Don Chandra, Donu Kumar, yang hinkhe Surjo Prasad, bo khe bwsala, bo khe bupha. Borok kwnwi kwnwi ni nok pura khamwi thangkha ta. Hinkhe chwng tini phailaikha Asrambari ni bo chini takhuk Khogesh phaikha chini Tipra Mothani block president, chini YTF ni block president, 11 Maharanipur ni, tei chini YTF ni central ni vice president, hinkhe yang chini takhuk Hironmoy song bo phaikha Asrambari ni, abo Asrambari phano, obo chini montri, forest, honorable forest montri Sir Animesh Debbarma ni elaka, tei ani bo haino o elaka. Bidhan Sabha khe boni, ADC khe ani. Tei belai dukhujonok ghotona, electric shock wngwi nok khamkha. Hingkhe as per process, sorkari process hisabe obossoi oro disaster management no hoite obossoi chwng chesta khai tongo je borokni thani je khoti wngkha, khoti puron dakti dakti no manjani bagwi tosil phai thangkha, thana o sajakha, fire service o sajakha. Chini bwkhakti bai, ADC ni bwkhakti bai chwng je chukmani chwng borokno chubanai, chini bektigoto hoite bo chwng borokno chubai tongo ta. Hingkhe jehetu to khamwi thangkha dukhujonok ghotona, chwng bubagrani team, bubagrani loge tongnai rok chwng obo hai kheno jekunu jaga sudu Tipra Mothani borok kham khaiya, joto bo chini amchai jodi kebo khamkha, thwikha, ba kunu osubida wngkha khe chwng obo hai kheno pal pal thanglai chubalaio, borokno santona rwlaio, chwng hai kheno tonglaio, obo chini bubagrani dagemung. Khe tini bo chwng obo hai kheno phailaio, borokno khamwi thangkha ba tamo khaisinai, obono taisa ma tanglai phinai, ma chubalainai, o kok saino borokno tini khakchangma ri thanglai tongo. Just oro je chubamung je khlaimani, oro kunu Tipra Motha BJP obo hai kwrwi bwle, just Tiprasa no je Tiprasa jekunu jaga chwng abohaino thwikhe ba omo hai ghotona wngkha khe Tipra Motha BJP amo hai jotono chwng chubai tongo, tabuk jora twi chwng hai kheno chubai tongo bubagrani twi. Hambai sir.